ma siamo abbastanza sottotit vado la scuola vado la scuola vado la scuola vado la scuola RICARDE A UNO ci vado nel cd dovevi schifo ehi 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 ma che cancella che non cancella nè che stiamo a mettere un gatto a youtube vai chissetto a tonno vado la scuola vado la scuola Italia 1 riuscita un gatto a te ahahah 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 ahahah